Assalamualaikum sahabat, semoga kita selalu dalam limpahan rahmat dan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kalangan para penuntut ilmu nama Syekh Ali Baros sudah tidak asing lagi, khususnya bagi pengamal Ratibul Athos. Pada kesempatan kali ini kami ingin mengajak sahabat untuk mengenal siapa sebenarnya Syekh Ali Baros. Namun sebelum itu, silakan subscribe channel ini serta nyalakan loncengnya agar tidak ketinggalan kisah-kisah menarik lainnya. Nama lengkap beliau adalah Syekh Ali bin Abdullah bin Ahmad bin Umar Baros bin Zofar bin Mahdi al-Huraidi. Sedangkan Baros merupakan salah satu kabilah asli dari daerah Huraidoh Hadramaut. Sayyid Isa bin Muhammad al-Habsyi pernah menulis tentang beliau, Syekh Ali Baros adalah seorang guru besar yang ada di lembah Hadramaut, al-Arif billah, berkedudukan tinggi, sosok seorang guru yang harismatik, mempunyai pandangan yang dalam, dan tak jarang keluar dari diri beliau sesuatu yang di luar nalar. Awal dari perjalanan hidup beliau dalam menempuh kemakrifatan kepada Allah dimulai dengan berguru kepada Al-Imam Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Athos. Beliau duduk berkhidmah kepada sang guru, dan hari-harinya disibukkan dengan menggembalakan kambing milik gurunya di pegunungan kota Huraidoh. Suatu ketika, Al-Habib Umar Al-Athos berucap tentang kepribadian beliau, sesungguhnya Ali adalah lisanku. Barang siapa yang memisahkanku darinya, dia tidak akan selamat. Begitu tinggi kedudukan beliau di mata gurunya. Bahkan dalam prosesi pembacaan ratib al-atas, tidak akan dimulai pembacaan ratib tersebut, kecuali dibuka dengan pembacaan Al-Fatihah kepada Sohibur Rotib yang disandingkan dengan nama beliau, Syekh Ali Baros. Beliau adalah seorang santri yang sangat setia kepada gurunya. Pernah ketika Syekh Ali Baros sedang memijat gurunya, yaitu Habib Umar Al-Athos, sedangkan murid-murid beliau berkeliling mengerumuni beliau. Tiba-tiba datanglah seorang Baduy. Tanpa berkata-kata, Baduy ini mencium tangan Habib Umar Al-Athos, kemudian pergi. Murid-murid beliau bertanya kepada beliau tentang Baduy yang baru saja mencium tangan beliau. Siapakah orang Baduy tadi? Dia datang hanya untuk mencium tangan Anda, kemudian pergi. Tanya para santri. Habib Umar kemudian menjawab, itu adalah Nabi Khidir alaihi salam. Beliau masih berada di pasar di dekat masjid itu. Pergilah kalau kalian ingin menemuinya. Semua murid beliau dengan serta-merta berhamburan mencari Nabi Khidir, kecuali satu orang yang masih tinggal menemani beliau, yaitu Syekh Ali Baros. Habib Umar pun bertanya kepada Syekh Ali, wahai Ali, kenapa engkau masih di sini? Kenapa tidak ikut mencari Nabi Khidir? Syekh Ali Baros hanya menjawab, wahai guruku, Habib Umar, Nabi Khidir alaihi salam saja mencari Anda. Buat apa saya mencari Nabi Khidir? Beliau juga belajar kepada seorang ahli fikih yang tinggal di lembah Amdu, Yaman, yaitu Al-Arif billah, Ahmad bin Ali Babuhair. Bergurunya beliau kepada Syekh Ahmad Babuhair itu atas rekomendasi dari sang guru, Al-Imam Umar Al-Athos. Syekh Ahmadlah yang menjadikan diri Syekh Ali Baros menjadi seorang yang ahli fikih. Salah satu kisah menarik yang pernah terjadi kepada Syekh Ali Baros ini adalah, ia pernah mencium langsung tangan suci baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Konon, di saat beliau menetap di Madinah selama 40 hari, beliau akhirnya menunggu perintah untuk pulang atau menetap di Madinah. Bingung dengan tidak adanya isyarat apapun, Al-Habib Abdullah bin Muhammad yang dikenal dengan Sohibul Qasam, menganjurkan kepada beliau untuk membaca maulid di Masjid Nabawi dengan gaya bacaan orang Hadramaut. Mendengar anjuran tersebut, beliau pun bergegas untuk melaksanakannya. Setelah sholat zuhur dilakukan, beliau langsung menuju ke arah mihrab Sayyidina Utsman dan langsung menghadap ke pusara Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan memulai membaca maulid. Kebetulan pada saat itu jamaah Masjid Nabawi sedang ramai, baik dari ahli Madinah sendiri, atau orang-orang Hadramaut yang telah lama tinggal di Madinah. Mendengar bacaan Syekh Ali Baros, para pendengar kagum dan tersihir akan tertibnya lantunan-lantunan pujian kepada Rasulullah. Nada khas Hadramaut membuat para jamaah betah mendengarkannya. Bacaan beliau menyebabkan keadaan pada saat itu menjadi khusyuk dan tenang bila menghayati apa yang dibaca oleh Syekh Ali Baros. Bahkan, keadaan itu menyebabkan banyak dari jamaah yang menangis,
terbawa oleh alunan serta isi kenang-kenangan indah jalan hidup Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Setelah selesai pembacaan maulid, sholat Isya pun dilaksanakan. Beliau bersama Sayyid Abdullah Sohibul Qasam langsung menuju ke arah pusara Rasulullah setelah menjalankan jamaah Isya. Ternyata, di depan ada orang yang menunggu beliau. Orang tersebut lalu berkata, "Andakah orang yang membaca maulid tadi? Sesungguhnya Rasulullah menyuruh Anda untuk membacakannya kembali besok selepas sholat subuh, tepat di pusara beliau Shallallahu Alaihi Wasallam." Mendengar perintah tersebut langsung saja beliau teringat akan apa yang terjadi dengan Syekh Ahmad Ar-Rifai. Beliau lalu melantunkan beberapa bait syair, "Ulurkanlah kedua tanganmu, agar bibir ini dapat mencium keduanya." Sungguh benar, itulah perintah yang tak pernah terbesit oleh setiap orang, sehingga beliau langsung saja memenuhi perintah Rasulullah untuk membaca kembali maulid di hadapan pusara Rasul. Selepas pembacaan maulid, Syekh Ali Baros tidak langsung pulang, melainkan tetap di depan pemakaman hingga waktu syuruk atau matahari terbit. Lalu terbesit di hati beliau bait syair kepunyaan Syekh Ahmad Ar-Rifai, "Ulurkanlah kedua tanganmu, agar bibir ini dapat mencium keduanya." Spontan keluarlah tangan mulia Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, melewati wajah dan dada beliau. Seketika itu juga beliau langsung menciumnya, sehingga diri beliau menjadi lupa akan segalanya. Inilah salah satu bukti benar dari apa yang dikatakan oleh Sayyid Isa bin Muhammad Al-Habsyi di awal tadi. Di samping santri yang sangat setia kepada gurunya, beliau juga penulis yang produktif. Banyak karya-karya beliau yang kemudian mencuri perhatian para penuntut ilmu untuk mempelajarinya. Di antaranya adalah Syarah Al-Hikam Ibnu Athaillah, yang sampai mendapat pujian dari guru besarnya. "Sesungguhnya kitab Al-Hikam bagaikan perawan yang tidak akan mampu dinikahi oleh siapapun kecuali oleh syarahnya ini," yaitu syarah karya Syekh Ali Baros. Karya beliau yang lainnya, Miskatul Fikri fi Haqaiqi Zikiri. Dan Syekh Ali pun sempat mengambil sanad langsung dari Habib Hussein bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Beliau juga mempunyai karya syarah bait-bait syair kepunyaan Syekhul Qutub Abu Bakar bin Abdullah Al-Idrus Al-Adni. Al-Habib Ali bin Hussein Al-Atas, Sohibul Bungur, pernah menulis di dalam karyanya yang berisi tentang biografi Habib Soleh bin Abdullah Al-Atas. Ia menulis secara ringkas tentang biografi Syekh Ali Baros, bahwa pada hari Senin adalah tanda daripada akhir umur Syekh Ali Baros, di mana ketika itu beliau sedang berzikir dalam keadaan berdiri. Tanpa disadari oleh beliau, salah satu anggota keluarganya melihat beliau dalam keadaan berzikir sambil berdiri. Tak terasa beliau zikir dalam keadaan berdiri hingga pertengahan hari, sehingga membuat keluarga yang melihatnya terheran-heran, sampai mereka memperhatikan terus apa yang sedang terjadi kepada diri beliau. Setelah lamanya beliau goibah, yang artinya hilangnya perasaan sadar seseorang. Akhirnya, beliau tersadar bahwa hari sudah siang, lalu beliau bercerita tentang apa yang terjadi terhadap dirinya barusan. Cerita beliau diawali dengan pertemuan beliau dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, bersama dengan Habib Umar bin Abdurrahman Al-Atos, guru besarnya. Mereka berkata kepada Syekh Ali Baros, "Mari ikut kami, kau sudah tidak seharusnya ada di sini lagi." Namun Syekh Ali Baros menjawab, "Maaf, biarkanlah aku sebentar bersama keluargaku dulu, agar tidak terlalu mengejutkan mereka." Lalu, Al-Imam Umar berkata, "Boleh, tapi untuk hari ini saja." Dan benar, setelah 1 hari kemudian ketika itu dalam keadaan sehat, dan masih dalam rutinitasnya mengajar, beliau wafat tepat hari Rabu ketika dalam keadaan bersama santri-santrinya. Mari sama-sama kita bacakan Al-Fatihah untuk beliau, semoga keberkahan hidupnya juga terciprat kepada kita semua. Al-Fatihah. Terima kasih telah menonton, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.